como las 4 de la mañana. No es la hora en la que nos vamos a trabajar ni nada. No sé cómo traigo el pelo, como un estropajo. Soy una bruja ahorita. Pero... no, hombre. Yo en mi vida había conocido a alguien que roncara como roncan aquí. Yo ya no pude dormir. Dije, pues mejor me levanto. Sirve que preparo, pues no sé, lo que voy a hacer en el parlamento. Y otras cosas que tengo que hacer. Porque ya no se puede dormir con esa roncadera. Está peor que un tráiler por la bajada. Es un ruidazo que ya no soporté. Entonces, pues me vine aquí a la camioneta un rato. A echarme un cigarrito a gusto, normal. Ahorita me voy, me echo